Saludo matutino con la naturaleza. Bienvenidos a esta jornada de Reiki en conexión con la naturaleza. Antes de comenzar, canalicemos nuestra energía, tomémonos un momento para respirar profundamente. Inhala por la nariz, sintiendo cómo el aire llena tus pulmones, y exhala suavemente por la boca, liberando cualquier tensión. Nos reunimos para reconectar con la energía vital que nos rodea. Los árboles, el viento, las plantas, la tierra. Todo vibra con la misma fuerza que fluye a través de nosotros. Esta mañana abrimos nuestros corazones para recibir la sanación que nos ofrece la naturaleza. Permitamos que la luz del Reiki se fusione con la energía de este espacio natural, creando un puente entre nuestro ser, nuestro corazón y el mundo exterior. Intencionemos esta jornada en paz, amor y sanación. Acerquémonos a lo que vibra con nosotros. Por un momento, cerremos suavemente los ojos y llevemos nuestra atención al centro de nuestro ser. ¿Qué quiero hoy manifestar? ¿Qué energía quiero hoy irradiar? ¿Qué quiero y estoy dispuesto a recibir de esta planta, de su energía? ¿Qué estoy dispuesto yo a entregarle a la tierra, al universo? Veo estas piedras, esta tierra, me nutro de la energía y hoy me pregunto en silencio, ¿qué energía quiero cultivar en mi interior? Una sanación física, una claridad mental, o simplemente abrir mi mente y mi corazón para dejar fluir con la vista de todo lo presente. Visualizo esta intención mientras toco esta planta, me lleno de luz en el corazón y en todo mi ser. Declaro, hoy elijo ser luz. Abrimos los ojos suavemente, trayéndonos aquí y ahora con claridad y propósito. Juntos iniciemos este día con gratitud y apertura. Buen día.